ani yak jespo khlaidi tansu da khibi ang hamna ba chikok ani yak lokorok jatong anang kicha nai bedi tabuda thandar ka in doctor na rekhana uyang na ham sade emra tab thandar ka agin sa hamka kasang nung khana kasang agin ka sai tong man dunogo harako thimi ya yogo bithiro rekhana bitin hala plastic surgery samasya bumo Sayarani jibi hospital anang kicha takura bukura nai bedi Sengmia jibi hospital buma baite busano tubi femeni busani hingkai to bini busani hingkai to seng admission khaya ko treatment khai to soli to bini hingkai tini hingkai oje sombu debrmani buma no seng tini phunuka ojaga doctor go phunuka ke doctor sungno saka binobo plastic surgery khanya rangnai ke seng o surgery khaimani je rang nangsak seng chubai tongnai sungno haina hai lukurok chubadi nor chuba khai dotiro thiganga nongna hamari manma bai nongni khakwar bai sungno ya farka ke belai na sanai ke seng surgery department thangai phunungmani kagos obno sungnong na phunungnai nai di ke binama plastic surgery khaina nangnai ke ni ya kisa khulgo phunungadi oma hayak jak binama khnani simi no tinin simi treatment cholnai tabo plastic surgery khaima jaga thangnai ar department thangai singbono tase phunugoi taboni bisingono khainai ta dodi habdi Omong ke dino 2 bar, phung bai sari ko sari. Omong ke 3 bar, phung di por sari. 3 bar. Suji khai kor sui jak. Ini o duita. Om to sem lom pai kem sarta. Halo 2 bar. Om ko aisa sari suro phung sin sari do mai sen. Di por bai sari ko de. Tabu nang thuni doctor ko mai jaban pore chaka bitai sari ko jepru mai sabai apur sarta bi dikha. Omong ko mai jaban nang ko sari bi dikha. 3 bar. Asana do ta bom hai ma tong khani ni kasa tabuda thandar ka in doctor na rekhana uyang na ham sade emra tab thandar ka agin sa hamka kasang nung khana kasang agin ka sai tong man dunogo harako thimi ya yogo bithiro rekhana bitin hala e ob bithiro kam ko sade do inga date hamnai inga ob kholo puro o sini sar tongo nurse khajak bo prosanto bo thangai khulogoi joto kisu khaimani nang noko thangka thangmang hata biska inga tam sanamo songlo kurokno nang nangda phin doctor sanno sungbo naireka sungoro tusu sokpaya subama bagai belai hambai belaka hamma khabono asa kalai tongmon tana ase kalai tongmon engka khapangni takhok taibo khoksong obongkha Sayarani deborma buma bini buslangkai koro thujak lokorjak engka bini treatment choli tongo bini engka tini nairikha abdokto bini yakni clear engka bandage rikha bithi pai rikha obasa khangkhano dunoma hamnai kesaba hamnai omahaita engka doctor sarba kisa kok sainai doctor ni asuk obodan bumano do snamka buslano bo choli tongo busla botaise ka hamnai bomhai nini message tam ang to mo tini oro 6ta patient tongo cancer patient tongo maharani punni saute ha to visit khainai enkai usang kaisa sarai phaika bin bo hamka motamoti nairi tongo kai tak bo buma to hamka bono suti rikha bo thangmano gai te sarai sombu gai bo tiksa time nangnai enkai mo haikai
masa magni magthamya tirpa haste ganangei joto kusum kosok sin borok kunakuni klai tongo sung bongno joto nutugui matubnai nge sung bono bor joto no systematically sung bongno hamrinani doctor bithi barai nairinan hikai ani saisungni bisingtui ani phanbai ang suglak gabon bagai norok joto no ang bai kirungdi government of Tiprasa ni je hapang bai norok joto kirungdi tei ang joto no nongni help nango February ni bisingono joto helpline changjangnai chini Tiprasa hapangni norok chini account detail lok joto nijak bai norok aro khoksa khongnai phano February ni simi norok subaimano tabukso joratai jeng helpline chengjagya kho je mana sungno subana ni khoksa khongnai phano abo chengjaya kho ma kisa misa phanno nang song phanno rinani iman phano sungna haya kho ta ngai sung transparency good governance good transparency sung wal ni best system tubna nai tongo abon bagino sung khoksana phano khoksana sung phunuk nai na khan rimana phunuk nai tabuk ang je sabai tongma abo bang busuk bai kha abo bo phunuk nai sung March ni financial year actor go joto sung saratir pani sini sabai ma thangma phaima joto no system clearance sung bill phunuk nai sir kaisa sungmong ninda 100 ni upor NGO tongo ga rangbo kabang tongo ga lukrok obon sung tongo nang asuk rang tongo lukrok no bo subai tongo ga lukrok ni tambagei account khlowi khoksa khongnai pano lukrok thani mane san mane hinjinane mane musungkha bui danaita omo haitam bai khlokna nangkha belai da rang paikha rang paina payan ko gya sung to tabo governing system o thaka hankai ani je 100 ta organization je tongmani abongkha self funding enga self funding busuk sustainable khlaiman naiba enga abono jodi sung joto lukurok abono ang department system o declare khai tongo enkai jodi no sung 1 lakh je job langnani hini ang kok samani tlangi tongo 3000 already tlangjakha rest of the 97,000 job sung tlangi tongo inga abo sung joto no systematically governing system o jodi no sini samung tangnai jemon prosanto songa hai sarai kahamrono sung recruit khlaika ye bongno borok ahin tongtoi boroni rang phainai sung bongno beton marinai sari khani matonnai ingaro to rang nang ka sini je organization ni je funding abo sufficient ya abo sung kisa jorani bagai sung relief sung borono rimano masa mangni makthamno 100 jona 200 jona 300 jona কিন্তু 15 লক্ষ বরণ যদি সিস্টেমত লাং থাকনা হাঙ্কাই 15 লক্ষ বরণনি जों फान नांनाय गाबोन बागै फेब्रुवारि सिमि जों टैक्स एनलिस्टमेन्ट जों सिन बरণ तुबनाय ओमफ्राय किसा जों फान्डिं रबो नांगो जतनि न किसा सुबा सुनांगो जत बरक जोंनो सुबाखा हांगायसे जों टेबो अमो हाय कुना कुनि हासक बेसार अ सगै तंनाय बरণ जतनो न जों तुय सोनामै नायनानै पसिबल नंनाय गाबोन बागै जत लुखरनि फान नांगो हेल्पलाइन ता डोनेशन उनको अकाउंट of जतनो फेब्रुवारि नि एक्टरिं सिमिनो चेंजागनाय इनका आरो सिनि मीडिया संरक कष्ट खाय तंनाय रनबो जों याकबारा किचामिसा रेना नांनाय बर बासा कष्ट खाय हाफुं हाब बाराय हाफुं हाथाय बेराय तंखांखाय सिनि लगि बेराय तंखा बर साना नंना नांगो जों बनो सारना नांनाय गावन बागायनार जदिनो एक्टरिं नि सिमि फंडिं खायगांखाय तिरफ्रा हाबो केबो बेमार हामिया खलाय तंगला केबो मासाया मानिया तंगला केबो आं कथां तंगै तिरफ्रा हाबो नर 15 लखां बाय करंखांखाय केबो माइमसाया मा तंगला केबो पेंशन माया मा तंगला केबो ठंगार कलाय मा तंगला केबो संगै मा तंगला आं बिश्वजित नरनो कग्रिबो 15 लख बरक जदि नरक आनि लगी तंखांखाय केबो तिरफ्रा हाबो माइमसाया ठंगार कलाय तंखा कुना बेसर कलाय तंखा नायनाय करै मतै करै मांगला any problem ang solve खायना बेला बेला हामबाय enga khapangni takoktai bukuk song oro nurse khaijek sini prosanto sini sar devdas bobo bela hardwa khaika phungni 8 ta sim phaimani tabok ang yang phan 2 ta 3 ta hai kai tongkha tabuk busung ma thangya ko pura totally brok no guideline ruino sung brok no treatment khaijagai tongo bro ni sak hamnai jagi tongo enga doctor bisojit bahaino phungo phayo di borok phayo sari thango mai khlaino sayarani tei bono bonai kha obno kare phayo boni patient ka bangma tongo omo hai hamari
sari omahai kaisa borok rokno naikol mani obo belai no borok rokni jibono belai no kaisa important kotor samung hnoi mano norok bo loge ri tongde tamne ke norok bo khokchokno je suba mani obo belai important norok no bahne pipeline hambai risini ri kolphaya omakan subai tongde buskang upcoming o taibo kwbangma patient phai tongo rogi phai tongo dara ani omahai problem high problem kwbangma call phai tongo phiaba sini financial problem ni bagui sing brok no interview na akoi tubuna phano sini fan krin bagui sing yak sogyang tongkha phiaba je mansa kathang tongsa sing sai toknai brok ni samo basanani gatini bagui sunu jotona hambai jotong